Somebody send da video yah. But mi nah go play di video. But JA man, new JA man send da video yah. Di people dem ketch a thief, a bwoy inna Jamaica, somewhere inna di country. And di likkle pussyhole, bottom feeder, a go round and a go inna di people dem house, and dem ketch him bloodclaat and put a rope round him bloodclaat neck and a hold him fi police. Yo, a one ting mi a tell yuh, da bwoy yah, him look like a demon. Da bwoy yah, like him all bleach out. And yo, when mi hear him a talk, or when di man open him mouth, cause dem a talk to him, yuh know. And di man a seh certain ting, mi a seh da pussy yah, bleach out skin, thiefing bwoy a pree di people dem. Like di man ask him if him have all powder. If him have powder, like him mussi throw sitten inna di woman house and di woman deh pon di bed a move. Deh pon di bed and cyaan move. And see him inna di house. Yo, yuh can tell da bwoy yah a one old dutty raper killer, yuh know. And listen, mi glad dem ketch him. Mi cyaan show di video pon YouTube, but unu can log inna di group. Click pon di link below. Believe mi, unu waan see da video yah. I'm out, countryman.